Lala 12. Sɔlemɔ ha yelikɛbuamɔ. Yehowa, ye obua wɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔ ko bɛ dɔŋŋ, ni anɔkwafoi etã yɛ gbɔmɛi ateŋ. Mɔ fɛɛ mɔ lakaa enaanyo, amɛnaa dɔkɔbii kɛ amɛlilɛi miita. Yehowa aha mɛi ni wieɔ dɔkɔbii lɛ afee dioo, kɛ lilɛi ni shwãa nibii wuji lɛ. Mɛi hu ni kɛɔ akɛ, wɔkɛ wɔlilɛi aaana nɔ ni wɔtaoɔ, wɔnaabui lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni. Namɔ yeɔ wɔnɔ nuŋtsɔ? Yehowa kɛɛ akɛ, akɛni awa ohiafoi ayi, ni mɛi ni efi amɛ kɛmɔ hewɔ lɛ, agbɛnɛ mate shi. Ni mɔ ni shweɔ yiwalaheremɔ lɛ, mahere eyiwala. Yehowa shiwoi lɛ, shiwoi ni yɔɔ krɔŋŋ ni, amɛtamɔ jwiɛtɛi ni aka yɛ shikpɔŋ flɔnɔɔ mli, ni atsuu he nɔtoonɔtoo shii kpawo. Ao Yehowa, buu wɔhe. Baamɔ wɔyi daa kɛjɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ adɛŋ. Mɛi fɔji foɔ sa kɛkpeɔ, ni mɛi fɔji nyaa yaka saji ahe yɛ gbɔmɛi abii ateŋ. Hallelujah. Lala 13. Sɔlemɔ ha yelikɛbuamɔ. Yehowa, kɛyashi mɛɛ beyinɔ po ni ohiɛ aaakpa minɔ? Kɛyashi naanɔ tɔɔ lo? Okɛ ohiɛ baatee mi kɛyashi mɛɛ be? Mɛɛ be misusuma aaapiŋ, ni maye awerɛho yɛ mitsuiŋ gbii muu fɛɛ? Mɛɛ be mihenyɛlɔ aaawo ehe nɔ yɛ minɔ kɛyashi? Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, kwɛmɔ mi ni ohere mi nɔ. Tsɛ̃mɔ mi koni mikawɔ gbele wɔ. Kaaha mihenyɛlɔ miikɛɛ akɛ miye enɔ, ni mihaolɔi lɛ akanya yɛ mishigbeemɔ hewɔ. Shi mi lɛ, osuɔmɔ ni tsakeee lɛ nɔ mihiɛ kã. Manya kɛ mitsui fɛɛ, ejaakɛ obaahere miyiwala. Ao Yehowa, mala maha o, ejaakɛ ofee mi ejurɔ. Hallelujah. Lala 14. Gbɔmɛi ayitsoŋwalɛ. Kwashiai kɛɔ yɛ amɛtsuiiaŋ akɛ, Nyɔŋmɔ ko bɛ. Amɛfite, ni amɛfeɔ nyaŋemɔ nii. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni feɔ nɔ kpakpa. Yehowa jeɔ ŋwɛi ekwɛɔ gbɔmɛi ablii akɛ aleenɔ eeena akɛ mɔ ko yɛ nilee lo, ni etaoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ lo. Amɛ fɛɛ amɛdu gbɛ, amɛ fɛɛ kwa, amɛfite. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni feɔ ekpakpa, dabida, mɔ kome folo nɛkɛ bɛ. Ani nɔ fɔŋ feelɔi lɛ, amɛleee ni? Mɛi ni yeɔ mimaŋbii tamɔ ayeɔ kɔmi, ni amɛsɔleee amɛtsɛɛɛ Yehowa lɛ, amɛbɛ jwɛŋmɔ. Gbeyei kpele aaamɔmɔ amɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ jalɔi lɛ yɛ. Nɔ fɔŋ feelɔi aaanyɛ afite ohiafo yiŋtoo nɛ, shi kɛlɛ, Yehowa ji ebobaahe. Ao, kulɛ Israel yiwalaheremɔ lɛ aaajɛ Zion aba, kɛji Yehowa ha emaŋ lɛ ku sɛɛnanii ekoŋŋ hu. No lɛ Yakob aaanya, ni Israel mii aashɛ ehe. Hallelujah. Lala 15. Nɔ ni Nyɔŋmɔ taoɔ. Yehowa, namɔ aaabote obuu lɛŋ? Namɔ aaaja yɛ Zion, ogɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ? Namɔ baaba ejeŋ jogbaŋŋ, ni efeɔ nɔ ni ja, ni ewieɔ anɔkwale kɛ etsuiŋ fɛɛ? Mɔ ni kɛ elilɛi yeee mɔ he osheku, ni efeee enaanyo efɔŋ ko, ni ebɔɔɔ enaanyo gbɔmɔ ahora. Mɔ ni nyɛɔ mɛi fɛɛ ni Nyɔŋmɔ ekwa amɛ, shi moŋ ewoɔ mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ ahiɛ nyam. Mɔ ni kɛ eka kita ni eena amane yɛ he po lɛ, etsakeee. Mɔ ni kɛ eshika efaaa, ni eheee hekpa ni fe nine, ni eheee nyɔɔŋ nii koni ewie eshi mɔ ni yeɔ bem. Mɔ ni feɔ enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, edidaŋ kɔkɔɔkɔ. Hallelujah. Lala 16. Hiɛnɔkamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, buu mihe, ejaakɛ bo aboo mibaa. Mikɛɔ Yehowa akɛ, bo ji mi-Nuŋtsɔ. Osɛɛ lɛ, mibɛ nɔ kpakpa ko. Hetselɔi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛ lɛ anunyam gbɔmɛi ji amɛ, ni miyɛ amɛhe tsuijurɔ. Shi mɛi ni yanyiɛɔ nyɔŋmɔ kroko sɛɛ lɛ, amɛhaomɔi faaa. Mifɔseŋ la ni amɛkɛba afɔleshaa lɛ mishwieŋ shi akɛ afɔle. Ni mikɛ minaabu etsiŋ amɛgbɛi atã tete. Yehowa, bo ji minɔ fɛɛ nɔ. Bo ohaa mi mihiamɔ nii fɛɛ, bo odɛŋ miwala yɔɔ. Mihusu kpãi eyaje he ni yɔɔ fɛo eha mi. Lɛɛlɛŋ, mina gboshinii ni hi naakpa. Majie Yehowa, mɔ ni woɔ mi ŋaa lɛ yi. Mitsui tete kɛ mi wieɔ nyɔɔŋ. Mikɛ Yehowa ema mihiɛ daa, akɛni eyɔɔ mininejurɔ nɔ nɛɛ mididaŋ. No hewɔ lɛ, mitsui enyɔ mimli, ni misusuma tete miinya, migbɔmɔtso hu yɛ shweshweeshwe. Ejaakɛ oŋmɛŋ mihe ohaŋ gbohiiaje, ni mɔ ni heɔ onɔ eyeɔ lɛ, enaŋ gbohiiaje. Bo, otsɔɔ mi wala gbɛ. Ohiɛ lɛ, miishɛɛ sɔŋŋ, ni mimii eshɛ kɛmiiya naanɔ. Hallelujah. Lala 17. Ao Yehowa, bo jalɛ sane toi. Too otoi oha mibolɔmɔ lɛ. Feemɔ toi oha misɔlemɔ ni jeee amale ni lɛ. Bo diɛŋtsɛ buu mi bem, ejaakɛ bo onaa nɔ ni ja. Kɛji oka mitsui okwɛ, kɛ otao mimli nyɔɔŋ, ni oka mi okwɛ lɛ, onaŋ nɔ fɔŋ ko kwraa yɛ mimli. Mikɛ minaabu efeee efɔŋ. Yɛ gbɔmɛi adesai anifeemɔnii agbɛfaŋ lɛ, mibo odaaŋ wiemɔ toi, ni minyiɛɛɛ yiwalɔi agbɛ lɛ nɔ. Minane emɔ shi shiŋŋ yɛ ogbɛi lɛ anɔ, ni mishaneko. Ao Nyɔŋmɔ, miibo miitsɛ bo, ejaakɛ oohere mi nɔ. Ba otoi shi oha mi, ni obo miwiemɔi lɛ atoi. Jiemɔ onaakpɛɛ suɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ mi. Ao, bo yiwalaherelɔ, ni okɛ ohewalɛ hereɔ mɛi ni taoɔ abobaa lɛ ayiwala kɛjɛɔ amɛhenyɛlɔi adɛŋ. Baamɔ miyi tamɔ abaa hiŋmɛi mli ajaŋmalatɛ yi. Okɛ mi atee ofiji ashishi hɔɔŋ lɛ mli. Jiemɔ mi kɛjɛ mɛi fɔji ni waa mi yi, kɛ mihenyɛlɔi kakawiaŋ ni ebɔle mi kɛkpe lɛ adɛŋ. Amɛkpili amɛtsui ni amɛnaaa mɔbɔ, ni amɛkɛ amɛnaabui wieɔ hewoo awiemɔi. Amɛbɔleɔ mihe kɛkpeɔ kpula. Amɛjie amɛhiɛ amɛka mi, koni amɛtsi mi amɛtswa shi. Amɛtamɔ jata ni kɛ hiɛdɔɔ baatsɛrɛ emli lɛ loo. Amɛtamɔ jatabi ni ewo antɛo yɛ olɔtɔ mli. Ao Yehowa, tee shi owo mihenyɛlɔi lɛ, ni obutu amɛ. Okɛ oklante lɛ ajie misusuma yɛ mɔ fɔŋ lɛ dɛŋ. Yehowa, kɛ onineshiwalɛ ajie mi kɛjɛ gbɔmɛi ni amɛna amɛgbɛfaŋnɔ yɛ wala be nɛɛ mli lɛ adɛŋ. Ha amɛmusui ayimɔ obɔbɔ kɛ toigbalamɔ ni osaa oto amɛ lɛ. Ni pii ashwɛ aha amɛbii kɛ amɛbii abii. Mi lɛ, mana ohiɛ yɛ jalɛ mli. Ni kɛ mihiɛ tsɛ lɛ, mitsui aatɔ, ejaakɛ mina bɔ ni oyɔɔ. Hallelujah.